FKP ta presenta Hürdónan ku Suerte! Si bo ta un hürdó di FKP, inskribí promé ku 30 di desèmber i partisipá na e sorteo pa premionan asombroso! Promé premio, gift card di Mangusa Hypermarket pa 2500 florin. Segundo premio, gift card di Building Depot pa 1500 florin. I di tres premio, gift card di Bull Chance pa 1000 florin. Klik riba e anuncio aki of subi riba mikasawor.com slash huurdo. E ta mas fácil i mas lihe. Sera e aña ganando ku FKP. Gana ta hopi fácil. Leañez y Compañía Anónima, Fundacion Cas Popular ta presenta De Frente cu Lupe. Televidente bonochi, bon bini un bia mas hunto cu nos den nos programa De Frente cu Lupe. Awe, pa motibonan di salú, ya cu mi tin problema severo di grip cu mi stem, mi ta bay laga un colega masha stima mes di mi pa conduci e programa aki awe nochi cu bosnan cu un grupo di personalidadnan masha masha keri mes di nos comunidad. Y di forma inmediato mi kier a introduci bosnan na mi colega Cali Manuel, kende lo bay cu mi invitadonan di honor awe nochi riba e tema cu nos a titula Mester stipula prioridad pa nos grandinan, nan tambe ta conta. Nos ta pasa cu Cali Manuel. Televidente bonochi, manera ya Lupe a introduci mi, ami ta Cali Manuel, mi t'ey pa reemplaza awe Lupe den su tremendo programa, un programa gusta, anto pa mi ta un honor pa por conduci e programa awenochi, nos ta trata na haci nos best sigur sigur ya cu no por reemplaza Lupe facil, e manera e sistema cu e ta trece su programa ta unico, pero en todo caso nos t'ey awenochi y manera bo por tuma nota awe nos ta carga cu invitado, anto e tema djawenochi. Mester stipulá prioridat pa nos grandinan, nan tambe ta konta. Últimamente nos a tuma nota di e tópiko di penshon di behes pa nos grandinan. Algu ku sigur último tempunan nos por a tuma nota ku ta ta un problema asta den parlamento i hopi Parlamentario, politiconan ta papia di dje, tin no ta ignor'é mes, pero en todo caso awe nos tin invitadonan hunto cu nos, kendenan nos ta ban combersa cu nan riba e tema aki tan delicado por cierto, y mi ta kere tambe cu hendenan aki merece di mas respet, manera nan ta bisa, cerca nos mandatarionan pa por atende cu nan asuntonan. Y nos tin invitadonan pa awenochi, banda di nos na man drechi nos tin señor Oswin Martina, presidente di upa, cual ta Union di Pensionadonan di Adelanto y Husticia, alabes tambe e ta presidente di Union Pensionadonan cu ta sali dilanti pa defende e asunto di indexering di AOW. Banda di dje nos tin tambe señor Wimbert Hato, vicepresidente di upa, cu atencion special na nos pensionadonan. Despues nos tin tambe komo terser invitado señor Erwin Rafaela, dirigente i lider sosial pa e kousa di bario i tambe produktor i konduktor di su programa radial Bario pa Bario na Radio Hoyer pa 30 aña kaba. Nos tin tambe un personahe di Aruba, señor Tromp, ku ta di Aruba, por sierto ta hunto ku nos tambe i e tambe logikamente lo bay tin su motibonan pa e ta aki pa papia riba e asuntu di pensionadonan y tambe asunto di AOV mi ta kere. Pero laga nos ban rapidamente un bonochi, bon minister ka nos. Bonochi. Correcto. Awe manera bosan sa nos tin e tema mester stipula prioridad na nos grandinan. Nan tambe ta conta. Señor Oswin, ki ta e motibo cu nos ta tende ultimamente tanto manifestacion di nos grandinan cu ta word a lanta fe soño? Eigenlijk nos ta bezig hopi hopi tempo caba. Awor aki e e topico di AOV ta na na moda, pero fei 2012. E penshonadonan ta bezig ku diferente tópiko pa ku gobièrnu tin ku atendé pa nos, pero awor aki nos hasi es pa tur penshonado. Pasobra e grupo ku ta union ta bezig ta esunnan ku ta kai bo e APC, anto nan ta e hendenan ku ta atrapa gobièrnu. Pero awor aki nos hasié pa tur hende, pasobra AOV ta pa rònt Kòrsou, ta pa hendenan di dòk, di Shell, tur kaminda. Anto esei nos ta bezig kuné awor aki. E asuntu di AOV. Nos a parker e manera Cooper ta bisa, nos a parker e otronan un ratu pa nos atendé ku e asuntu di AOV awor ki. Kuantu penshonado asina nos por tin na Kòrsou? Nos tin mas o ménos 34 mil penshonado ku ta kobra AOV na Kòrsou. Ku ta kobra AOV, te men e 800 i piko florin. Sí, sí, korekto. Pero tin 50 i piko mil. Pasobra bo tin esunnan di Ruba, Boneiru, etcetera, nan tambe ta cobra parti di e pension akinan. Pero na Kòrsou nos tin 34 mil mas o menos. Esunnan di Ruba ta hendenan di Kòrsou mes ku a bibi Aruba? Tin rubiano tambe den nan ku a traha na Antillas, no? E tempu nan a traha na Antillas, anto despues nan a bai nan kas bek ora nan a baha ku pension. Anto tin diferentenan ta sigui cobra algo, pasobra cada aña ku bo sali for di Kòrsou bo ta pèrdè 2% riba bo penshon. Dice nan ta ñe 862 kompleto. Korekto. Señor Wim Hato, di kon mester drecha e penshon di nos grandinan? Lei ta preskribí ku mester indeksá penshon di behes pa nos grandinan. Ta asina ta ku e lei a kambia na 2013. Promé tabata si tin inflashon, outomátikamente ta subi e penshon a base di e porsentahe di inflashon. Pero na 2013 a kambia e lei i a pone ku ta solamente si tin kresementu ekonómiko e penshonadonan tin derechi riba oumento di e penshon. Ta resultá ku fo'i 2021 te ku awor aki, dus e último kuater, sinku añanan, ta tin kresementu ekonómiko, konsekuentemente e penshonadonan den nos pais tin derechi riba indeksashon. Awor aki ta pidi gobièrnu pa indeksá e penshon pa e penshonadonan, pero gobièrnu no ke bai di akuerdo, no ke kumpli ku e lei, gobièrnu tin un otro pensamentu riba esei. Ta p'esei nos ta bringando ku gobièrnu pa manera nos ta bisa lei ta lei, kumpli ku lei i indeksá e penshon di e penshonadonan. E e motibu ku gobièrnu no a indeksá e último kuater añanan a pone ku loke gobièrnu tin ku duna e penshonadonan awor aki ta un montante basta grandi. Anto mi ta kere ta esei ta e problema awor aki ku gobièrnu no tin e sèn ei pa saka, anto gobièrnu no ke rekonosé e derechi riba indeksashon di e penshonadonan. Pero nos ta bringando, nos ta papiando ku Minister President i nos ta spera ku en bèrdat ku sano huisio lo prevalesé, anto ku gobièrnu mira ku nan tin ku kumpli ku lei i duna e penshonadonan nan derechi riba indeksashon. E ta kuminsá for di ki aña? 2022? 2021. For di 2021 laga nos splika, ora ku a kambia e lei na 2013, no ta tin kresementu ekonómiko. En kontrario, nos ekonomia tabata bayendo hopi malu. Anto no ta tin pues motibu pa indeksá e penshon. Na 2015 tabatin un kresementu kòrtiku di 0.5%, pero esei ta te verwaarlozen. Pero di 2021 bin ariba, turismo a krese, hotelnan, mas hotel a habri, ekonomia a kuminsá krese. Dus nos ta tin un kresementu ekonómiko for di 2021 bin ariba. Konsekuentemente, for di 2021 te ku 2025, e penshonadonan tin derecho riba indeksering, indeksashon di nan penshon, basá riba porsentahe di kresementu ekonómiko real di nos pais. Anto simplemente awor aki tur hende lanta fesoña, meneer bo ta bisa bèrdat, tur hende mira, hey, nos tin un derecho i e gobièrnu no a kumpli kuné for e 2021 i ta pidiendo gobièrnu pa kumpli kuné. Si nos tin un gobièrnu ku realmente ta respetá lei, si gobièrnu tin tur otro okashonnan, den otro sistemanan ta bisa e ke kumpli ku lei, dikon no kumpli ku lei awor aki ku ta trata di e penshonadonan? Nos a kabi sali for di un kampaña elektoral kaminda primintí ku nos pais tin yen sèn, tin sèn te sèn ta basha afó. A kumpli ku diferente otro kos, a pordoná hendenan 3.2 miar, a duna 30 añ 30 miyon ta bai duna na Enia. A pone fiesta grandi pa ambtenaarnan, no ku nos tin nada kontra ku ambtenaar. Dus a duna impreshon ku tin sèn. Anto ku awor ku a yega turno di e penshonadonan, de repente ta bisa no tin sèn, e montante ta hopi pa paga nan, no ke rekonosé nan derechinan. Anto mi ta bisa un gobièrnu ku ta respetá su mes tin ku kumpli ku lei i tin ku duna e penshonadonan nan indeksering. Awor aki e situashon ta asina ku un minister a bisa ku si, e penshonadonan tin derechi mester paga nan, un otro minister a sali bisa no, e tin problema ku interpretashon di e lei, anto e no por paga nan. Awor aki nos komo penshonado di nos pais ta den man di nos minister president. Pasobra dor ku e dos ministernan ei kada un tin un punto di bista diferente, minister presidente mester ta e Solomon awor aki, Salomon, ku tin ku bin mei mei pa wak kiko ta e solushon, kiko ta bai bisa e penshonadonan. Nos na a pidi awor aki pa manda e informashon pa Banko Sentral, pa Banko Sentral por informá gobièrnu kiko ta e situashon òf si tur e medidanan gobièrnu mester tuma kiko ta nan konsekuenshanan. Anto a base di esei gobièrnu tuma un desishon ku ta duna e Pensionadonan nan derecho riba indeksashon. Ami ta kere ku ta na su lugá ku ora ku gobièrnu haña tur e atvisnan i serka Banko Sentral ku gobièrnu mester por mira den ku en bèrdat e tambe tin ku kumpli ku lei. Si e ta manda nos tur komo siudadano di nos pais pa kumpli ku lei, mi ta kere ta na su lugá pa gobièrnu tambe kumpli ku lei i indeksá e penshun pa e pensionadonan. Mi por comprende e manifestacion cu boso ta tin caminda cu minister di America a duna di conoce cu ta ley e ta bay paga di repente mi ta kere bosan a sinti un alivio pero despues señor Cooper a bini declara otro. Esaki ta un desapunto pa bosan? Sigur sigur. Anto señor Cooper ta bisa cu e tin problema cu interpretacion di e ley. No por tin problema cu interpretacion di e ley. Loke señor Cooper ta ta argumentá ta ku e ta kue for di dies aña pasá te ku binti binti sinku, anto e ta bisa si bo kue promedio di e kresementu ekonómiko, mirando ku e promé sinku añanan ta no ta tin kresementu, anto awor aki ta tin kresementu, si bo kompará dies aña pasá ku awor aki, ainda nos ta pará na negatif groei di 0,7%. Ta nifiká ayori ku e ta kue e promedio di añanan. Siendo e lei riba su mes, e lei ta un lei sosial, e lei ta bisa bo klaramente bo tin wak e añ pa añ. Bo tin wak di ougùstùs pa ougùstùs, anto si ougùstùs pa ougùstùs ta tin kresementu ekonómiko, e siguiente añ yanüari bo mester indeksá e penshon. Pues nos no ta di akuerdo ku meneer Cooper ku enkele ku tin un diferensia di interpretashon di e lei, e lei ta papia kla. Mi ta kere gobièrnu ta usa esei komo argumento mas bien pa no rekonosé e indeksashon. Awor aki palabra ta na Banko Sentral. Mi ta kere e e problema ta ku gobièrnu no ora bo mira kuantu sèn gobièrnu tin ku paga e penshonadonan ku forsa retroaktivo, gobièrnu no tin e sèn ei. Anto tur e kos ei ta drai rondó di e parti ei. Tantu ku gobièrnu bisa ku tin sèn, anto sèn ta te èmber a yena te basha afó, awor aki ta resultá ku awor ku a yega turno di e penshonadonan no tin sèn. Ok. Nos ta ban pa señor Erwin tambe cu ta hunto cu nos. Señor Erwin, den ki sentido acercamento di grandinan y pensionadonan na Corsou no ta cana corecto? Kico abo ta kere esey lo ta? Tali, e forma con nos ta trata hende grandi na Corsou ta como si fuera nos niun no ta bira grandi. Como si fuera cu nos ta hoben awor y nos ta keda hoben semper. Mi ta corda dia mi a caba yega Corsou di 94. E tempu ei Raymond Ventura tabata diputado, diputado di Asuntunan di Salú i Sosiale Zaken. Anto el a instalá un komishon. Den e komishon ei ta tin dòkter Rob de Lanoy komo presidente, ami ta sekretario. Mi ta kòrda ta tin defuntu Mac Kebelaar, ta tin defuntu Willem, tata di Mike Willem. Tabata tin Monty Hosford, ta tin zuster Peters. En un komishon hopi balansá Semaleer tambe ta den segun mi, ku diferente hende. Nos a atendé asuntu ei, trese puntonan di bista riba papel, formulá, nan bisa por ehèmpel, kon ta atendé ku grandinan den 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 kasnan di ansiano. Ke men henter henter un trayektoria di kambionan ku mester a tuma lugá. Ta duel mi mashá ku henter e asuntu ei a. El a bai resultá den lachi. El a bai resultá den lachi di gobièrnu i e kos a muri. Einan ami ta promende ku a mira ku e interes, e komprenshon pa kon bo tin un atendé bo hendenan ku un dia ta bira grandi, ei m'a sinti di aserka ku e kos no ta bai bon. Anto dje nan bo por sigui yega te nos ta awor aki. Ku otro palabra, tin un sintimentu ku nun hende no ta bira bieu, nun hende no ta bira penshonado. Anto ora bo bira penshonado, e ora ei bo ta kere ku bo tin ku hasi algu, pero bo ta lat. Mi ta bin ku un punto mas, e punto mas ku mi ke remarká ta ku den eksterior, hopi bia bo ta haña ku nan ta trata hende grandi ku muchu mas rèspèt pasobra e hende grandi bo ta konsiente ku el a aportá na e komunidat, etsetera. Kòrsou ta manera un. Un eksepshon grandi riba esei ta komo si fuera hende grandi ta stroba hende grandi den kaminda i bo ta mira den trafiko riba kaya, bo ta haña ku hende ta pèrdè pasensia hopi lia ku hende grandi ku tur e kos ta haña. Pa bisa franko ami si tabata di akuerdo pa un dialogo, un dialogo pa no riba sèn pero un dialogo di kon nos ta atendé ku nos hende grandinan. I ami ta kere si esei no tuma lugá, lo bo sigui den un situashon kaminda ku ta solamente ofisial nos ta papia i no riba e sentido di kon bo ta atendé ku hende grandi, hendenan ka traha pa e yega den komunidat i e kaminda ta aki. Ok. Nos tin tambe señor Tony Tromp. Penshonandonan na Aruba, nan ta sinti nan satisfecho ku loke nan taña di gobièrnu? Wèl, ban bisa ku na Aruba hopi kos ta hopi karo, ke men e plak ku nan ta haña pa mi nan no ta satisfecho kuné pasobra si bo ta gana, si bo ta haña hopi plaka anto e kos ta hopi karo, e plaka no ta yega niun manera, ke men nan mester buska, no, e no ta klòp. Ok, ke manera e bataya ku mester tin un aumento? Mester tin un aumento. Ok. E ta mustra ke ta halto, pero ya e kalidat di bida ta asina karo ku e plaka no ta yega. E no ta yega. E no ta yega. Bueno, esei ta kinan na Kòrsou tambe ta mesun kos, piho ainda, kosnan ta subi tur dia, anto ya, mi ta kere e suma ku nan ta haña, mi ta kere un por biba kuné, pero en todo kaso nos ta spera si ku gobièrnu ta bai hasi algu. Mientras tanto, pa Oswin. Nos tin tambe con e situacion di nos grandi ta actualmente, pero nos ta bai un break comercial y ora nos ta bek nos ta bai haña contesta di señor Oswin. Ponche Caribe, úniko i diferente pa bo momentunan eksklusivo. Distribuidor Leañez y Compañía Anónima. Mangusa Supermarket, e supermarket henter aña bon surtí, kla prepará pa sirbi su pueblo i na alkanse di un i tur. Kaminda bo por haña desde kos di mas chikito ku esun di mas grandi ku bo tin mester, ta desea tur su klientela i pueblo di Kòrsou felis dianan di fiesta yen di pas i felisidat. Laga e aña benidero por ta un aña próspero pa nos tur i kargá di bendishon. Mangusa Supermarket ke desea un i tur un felis aña nobo. Banco di Seguro Social, SVB, ta un organisashon ku t'ei pa garantisá protekshon i seguridat pa pueblo. Ku seguronan na benefisio di nos hende grandinan, tradónan i nan famia, pero tambe wérfanonan. Banco di Seguro Social, SVB, ta deseá pueblo kompleto, en espesial tur su asegurado i tradónan, un felis Pasku di Nasementu i tur kos bon p'e aña benidero. Laga e spiritu di Pasku yena kada un di nos su kas i kurason, ta deseo di bo SVB e banko pa seguro sosial. Leañez y Compañía Anónima, un industria pa mas di ochenta aña den nos komunidat ku produktonan di kalidat i eksklusivo, ke desea henter pueblo di Kòrsou felis dianan di fiesta i ku e aña benidero lo ta di bendishon pa nos tur. Leañez y Compañía Anónima Un empresa sólido y confiabel ta desea un y tur un feliz aña nobo. Leañez y Compañía Anónima, único y exclusivo. Van de Sanvey, e pompstation di pueblo y pa pueblo, ke manda un mensahe di konsientisashon na un y tur pa tuma prekoushon den tur sentido den e dianan di fiesta aki y ta desea tur su klientela y henter pueblo di Kòrsou Felis dianan di fiesta kargá di speransa i optimismo p'e aña nobo. Van de Sandwey, e pompstashon di pueblo i pa pueblo, ta deseá bo un felis Pasku i un próspero aña nobo. Bisiña, bo ta ei? Oh, bisiña, tu kosa bon? Sí. Oh, bo no telefòn no, bay? Sí, e luna aki mas par, deklarando ménos salario. Ok, anto ta kon bo hasi esei? No ta nesesario deklará tur loke bo gana. Mi si ta preferá di deklará tur kos. Asina mi por apliká na mi kas awor. Pa mesun preis ku bo ta paga pa un kas di hür, bo por tin bo propio kas. Ah, si? I bo ta kere nan lo na bo bo mes kas? No, nan no ta bai duna mi, nan ta bai yuda mi p'aki. Pero bo papel lo mester ta na òrdu si pa bo por apliká. Ey, esei no ta bo stul? Nan tortando bo stul. Si, ta mi stul, pero nan no tortando. Mi ta mudando na mi mes kas. Pero bisiña, kon basi? Kon mi tambe por inskribí? Promé, kòrda bo ta bo papelnan na òrdu, anto apliká na Mi Kas Awor. Tur kos riba internet, masha lihé i fásil. Bo factura. Pidié. Dun'é. Pasobra mi ke bai sin pusha Mi ke bai sin pusha Koche, koche, tete, wante, koche, tete, wante, tete Ai mi ke bai, ke wapa Ai mi ke bai, mi ke gosa Si bo rante, si bo pusha Si bo hañ'é, kiko bo hasi mi ta? Si bo push'é, si bo hañ'é, si bo push'é, kiko bo hasi mi ta? Bo factura, pidié, dun'é. Hasi turismo den bo mes pais serka nos na Adonai Hotel Boutique aki na Kòrsou. Ku kambernan super konfortabel i espasioso, baño propio, airconditioning, servisio di wifi kompletamente gratis i televishon ku 175 kanal i muchu mas. Bin chel serka nos na nos swimming pool area i disfruta kada dia di un sukulento desayuno diferente. Adonai Hotel Boutique ta invita bo bin relax i pas'é serka nos. Pa mas informashon kontaktá nos. Ser nashonalista i hasi turismo den bo mes pais na Adonai Hotel Boutique, un konsepto ehekutivo i familiar diferente nos ta warda bo. I de repente nos ta bek ku e tema mester stipulá prioridat na nos grandinan, nan tambe ta konta. Promé ku nos a bai break, nos a puntra señor Oswin kon e situashon di nos grandinan ta aktualmente. Wèl Kali, fe ora bo bira penshonado, e nòmber penshonado ta bini den bo, sea promé ku bo nòmber òf despues ku bo nòmber, bo no ta konta mas riba e lugá aki. Kon bin? Pasobra nan ta pone bo un banda, manera awor aki den nos kaso, no tin sèn pa nos. Bo ta na hospital, nan ta bisa bo por ehèmpel, ya no, e shon ki ta mal e tin nobenta aña, nos no ta reanim'é, ba bo bai kas kuné. Si, entre otro tur kos, tur kos ku ta toka penshonado ta kai na awa. Bo no por A bai banco fia nada pasobra banco no ta fia bo, seguro maske nan ta nan sèn nan ta bisa bo nan no ta fia sèn nan no ta hasi nada dje kosnan ei, anto tin be un hende ku no ta penshonado no ta kere ku e ta un bida rei bo tin pasobra bo ta kobra fin luna pero tu. Bo ta drumi na kas, lanta lat, bai manda un snèk, dal un serbes, dal un limonada, dal un kòfi, bo korant. Si, pero tur dia ora. Kada dia bo ta kuminsá sinti kosnan ku bo no tabata sinti nunka, Kyle. Mi sa ku abo kuminsá sinti nan kaba. No, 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 ami ta mucha si. As bo edat subi, bo ta kuminsá sinti kosnan straño. Mi ku Wember do dos en dos dia aki, gacha nos a gacha subi e trapi aki pa bini ariba aki na ora aki. Pero nos no ta stòp e lucha si pa e kousa ku nos tin bezig kuné aki. Korekto, pasobra e ta un kousa pa esunnan ku ta bini tambe. Pa e, Korekto. Si. Wem, ta bèrdat ku nos pais tin e penshon mas miserabel den Reino? Esei ta bèrdat. Sí. Ta tin un tempu ku nos tabata bisa na Kòrsou ku ta e otro islanan tabata stroba nos di krese. Mi sa ku bosan ta kòrda, ta Boneiru ta stroba nos, Sint Maarten ta stroba nos, nan ta un blòk na nos pia. Awor ke resultá ku awor ku nan a bai laga nos ku nos a bira riba nos mes, nos ta esun di mas atras den Reino. Si bo wak e sifrasnan di penshon di behes pa loke ta Boneiru, Aruba, Sint Maarten, Saba, Sint Eustatius, na bai leu fo'i Kòrsou. Tur ta bula mil i piko florin. Kòrsou so ta na ocho seis dos para ketu bai. Nos no tin fin di oumentá e penshon. Nos tur ta bisa ku tin pobresa den nos komunidat. Tin pobresa skondí. Hopi bia te penshonado ei ta yuda su yu, yuda su ñetu. Tin bia pa kumpra koi skol. Ku e tiki sèn ku e penshonado tin, e ta yudando e famia pa sigui bai dilanti. Pero nos ta manera kos ku nos no ke rekonosé nos penshonadonan. Ta manera Oswin a bisa, no, asina bo bira hende grandi ta manera ku bo no ta konta den komunidat mas. Awor ta un derecho. Ta un lei sosial, un lei ku tin 65 aña bieu, un lei ku ta yuda tur hende grandi ku un sosten finansiero den nos komunidat. Ta un lei masha bunita mes ku nos tin, ku hopi pais den Sur Amerika no tin. Anto nos tin'é, pero ora bo wak kiko nos a hasi na Kòrsou, el a keda pará mesun kaminda. Siendo ku Boneiru si el a krese, a duna mas, bo por bisa, rekonosementu na e penshonadonan i a duna nan un penshun, bo por bisa ku nan por biba kuné. Ocho seis dos, un ta ni minimum loon, ta kasi un menos, dos tersera parti di minimum loon. Bo no por subi ku ocho seis dos so. Nos tur sa esei. A E tin ke ber tambe ku nos tin mas habitante? Sí, nos tin mas, nos tin mas habitante, sí ta berdad, pasobra bo parti e e e fondo berdad, Aruba ta tin tiki pensionado pe pe paga kompará ku nos. Pero di otro banda nan a usa otro medi metodonan tambe pa pa spek an pa haña sèn pa paga nan pensionadonan. Aruba bo ta haña e prima ku e trahadó ku e dunadó di trabou ta paga, pero banda dje esei gobièrnu tambe ta hinka sèn den dje. Na Kòrsou Ta e trahadó ku ta traha na Kòrsou ke duna e komersiante, ta nan ta pone sèn den e fondo. Gobièrnu ta pone apenas 25 miyon pa aña. Gobièrnu ta hasi meskos ku ta masha hopi sèn, gobièrnu ta poniendo den e fondo di AOV. Pero ta apenas ta 25 miyon e ta pone. Mayoria di e sèn, e 375 miyon sobrá, ta e trahadónan ta paga prima, ke dunadó di trabou ta paga nan prima. Anto, ya, a bisa ku no ta subi prima. Pero algu mester wòrdu hasi, si a bin diferente sugerensia pa haña entrada pa subi e penshun pa e penshonadonan. Un kos ta sigur, e ocho seis dos mester subi. Tantu gobièrnu ta di akuerdo, nos tambe ta di akuerdo ku pa promé yanüari binti 26 e mester subi. E mester subi. Mester subi, tur dos grupo, tantu gobièrnu komo nos ta di akuerdo. Mester subi, solamente mester wak kon e ta subi. Korekto. Señor Erwin, Ki ta bo opinion riba deliberashonnan di representantenan di penshonadonan te asina leu? Mi sa di kon situashon ta manera ta pasobra e manera ku ta mira hende grandi fi ora ku bo pasa un sierto edat ku bo no ta konta mas einan bo ta kai den un situashon kaminda ku si bo tin bai deliberá pa penshonadonan bo ta pasa kastigu pa motibu ku bo ta haña ku asta bo ta haña gobernantenan ta papia di un forma denigrante ku i trata denigrante ku penshonadonan. Mi tin atrobe, mi ta respetá, mi tin apresio pa lokual ku nan ta hasi. Mi ta haña sinembargo ku mester bin mas skèrpi padilanti. I e kos no mester bai solamente riba sèn, e mester bai riba e faktor hende. So, una bes ku bo bira grandi ainda bo ta keda hende, anto mester buska un manera pa henter e komunidat komprendé. Mi ta bente solamente riba hubentut, pero tambe mi ta bente riba hende grandi mes, riba minister. Algun momento minister papia, mi ta bisa caramba, con minister bo papia asina aki? Con minister bisa si bo no ta contento bo bo bay bo bay corte of ta parkeer etcetera. No, bo sa ki en de serio, bo sa kico ta nifica? E ta nifica simplemente cu bo ta compensa e gasto di costo di bida. Pasobra ku ora bo no si bo tin hasi un periodo asina largu ku bo no a kompensá esei ta nifiká ku bo hinka e gran hende grandi i den pobresa. Anto wak un ta un ta kuenta hasimentu di zielig pasobra esei tambe ta un palabra ku nan moda awor aki. Pa chinchan ta bisa ku hende ta hasi zielig. Un ta zielig ta kon ta trata hende. Anto den e sentido ei mi ta bolbe bisa bo ku atrobe mi tin masha rèspèt i apresio pero e fout ta sinta na e falta di komprenshon Di kiko bo tin ku duna, kuantu balor bo ta duna hende na ser humano ku a trapa e komunidat aki pero ku a yega na un edat di penshon? E siguiente pregunta nos ta dirigí na Tony, ta asina kiko nos ta intendí ku aya na Aruba nan ta kita 10% for di esnan ku ta kobra nan penshon i nan no ta risibí bonus tampoko. Ta kuadra? Esei ta korektamente. Tur e hendenan ku ta biba di na Aruba, di Kòrsou òf di Aruba na Kòrsou, nan ta kita 10% i nan no ta haya bonus. Esei ta un abuso di marka mayor. Anto e 10% tambe ku nan ta kita. E 10% tambe ku nan ta kita. Ta bèrdat nan ta kobra tambe mas lat, sinku di kada luna? Esei ta sigur ku si. E ta un situashon hopi vervelend pa hende nei. Foral si nan tin ku paga un debe. Korektamente. Señor Oswin, nos a komprondé ku tòg pa drecha e fondo aki, kiko bo ta kere tin ku hasi? Promé kos ku mi ke bisa ta, awor e Wember ta bisa tin 400 miyon ta wòrdu pagá dor di E e trahadónan pres e dunadónan di trabou. Anto SBB no tin sèn, anto e gobièrnu tin ku hinka sèn den. Mi tin gana sa gobièrnu no hasi investigashon nunka wak na unda e sèn, e kuatroshen piku mion ta bai, pasobra si no tin sèn pa nos, nan ta bisa nos ta kibra e Schommelfonds. Kiko ta hasi ku e sèn? Gobièrnu a hasi un investigashon wak unda e sèn ta bai, na kiko e ta bai, pasobra mester mester tin un kaminda ku e ta bai pasobra esei ta un pregunta ku lo mi ta bai hasi sigur ku nos tin den e otro seshon ku nos tin ku gobièrnu. Tambe nos a bisa ku Nehato bisa hoy tambe por bini ku tax holiday pa kobra turistanan manera ami ta bai Boneiru hopi mi yu ta biba na Boneiru ku mi bai ku mi brua bai ku mi paspoort mi laga mi cedula aki mi tin ku paga 75 dollar pa mi drenta Boneiru anto si mi bai ku mi cedula mi ta paga dies dollar ta kosnan ku e tanto turista ku nos haña awor aki nan ta inkere den nan ticket. Nos haña hopi sèn pa nos por hasi hasi e e fondo mas mihó pa nos tin sèn pa paga e e penshon ei na e nos penshonadonan. Pero pa bin ku un lei asin e ta dura su tempu tòg? E ta dura su tempu pero mester hasi algu si. No mester keda sin hasi algu. Ta hañando hopi rekomendashon pero nan no ta hasiendo nada. Ok. Señor Winfried, kiko ta e mensahe ku abo tin pa gobièrnu i komunidat pa loke ta trata penshon pa nos grandinan? Bon, pa loke ta e penshon so no. Mi tin un un konseho. Bon, loke mi a kaba di tende señor Rafael a bisa awor e, respetá nos grandinan. Duna balor na nos grandinan. Ta yega un tempu ku nos tur, si nos biba bon, si nos no muri for di trempa, nos tur ta yega na e edat aki, bo ta bira un senior, bo ta bira un penshonado. Ta manera bo trata e penshonado awoki, na bo turno lo bo wòrdu tratá. Si bo ta duna rèspèt na bo grandinan, mustra esei den trato, den kuido, kuido médiko, pero tambe den e parti di penshon ku bo tin ku duna nan. Si nan tin derechi riba algu, duna nan. Si bo por komo komo mandatario bo por hasi algu pa fasilitá e bida di e hende grandi, hasi esei. Nos no no mira e penshonado manera un estorbo, algu ku no ta konta. Yuda e penshonado, duna balor na nos grandinan. Anto bo por hasié den trato, den kuido médiko, den e parti finansiero tambe. Nos a komprondé di e direktor mes di SPB ku te ku dia te ku 2028 ainda por paga pa loke ta trata tur loke ta e penshonadonan. Despues di 2028 e no por garantisá. Esaki ta un peliger? Mi ke bisa esei, esei semper ta tei Kali. M'a drenta SPB un 30 aña pasá, m'a kuminsá, fo'i dia mi m'a drenta, m'a tende ku Schommelfonds ta na peliger. Fo'i tempu Bebe Royer Ta tin papia ku hende schommelfonds ta na peligro. Schommelfonds ta nada mas ku un un fondo ku ora tin dimas den e otro fondonan, fondo di malesa, fondo di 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 AOV, AWW etcetera, ta hinka e dimas ei den un fondo ku nos yama e schommelfonds, anto e ta yuda paga ora e otronan tin deficit. Anto esun ku tin semper tin deficit ultimo tempu ta AOV, penshun di behes. Anto gobièrnu Ta pone 25 miyon seka anto ta kusa sierto sènnan di schommelfonds tambe. Ta premirá ku si bay paga e oumento di penshun, binti 29, binti binti 30 e schommelfonds lo tin un defisit. Pero esei ta si bo no hasi nada nada. Si bo hasi e loke tur loke tur hende ta bisa pa hasi, e schommelfonds lo no tin peliger. Pero si bo keda kinan sinta wòk sin hasi nada, schommelfonds lo tin peliger. Pero si bo bin ku, por ehèmpel, e sèn di lòk. Ku a bisa ku un parti ta bini pa pa penshun di behes. E parti di entrance fee ku loke señor Martina a bisa awor ke mende kobra e turistanan algu, un parti di dje bo ta hinka den. A bisa pa por subi e OB na entrada ku 1%, e sèn ei ta bai den e fondo. Ke men tin por lo menos shete pa ocho alternativa ku a proponé pa haña sèn pa hinka den e fondo ei. Anto si bo hasi maske ta kuater di nan, e senario ku bo ta pinta ei lo no presentá. E fantasma ku bo ta mira ei, ku Schommelfonds lo tin tantu miyon di deficit, lo no presentá. Bo ta present'é, bo ta mustr'é awoki basá si bo no hasi nada. Pero si bo hasi ehersisionan pa bo haña fondo, e loke bo ta presentá ei, e spiritu ei lo no manifestá. Señor Erwin, kon abo ta bira e proseso di vergrijzing na Kòrsou? Sí, bon, e proseso di vergrijzing, mi ta bin ya kòrtiku asina aki riba e punto ei. Na kuminsamentu mi a bisa ku Na aña 1994 nos a gobièrnu a instalá un komishon ku kuminsá traha maneho di grandinan. Anto Rob de la Noy tabata, dòkter Rob de la Noy tabata presidente, ami tabata sekretario. Mi ke bisa esaki pa pa mi totalisá lokal ku Rato a bisa awor ei. E asuntu di hende grandi tin ke aber ku maneho ku bo tin ku traha, kon bo ta manehá e situashon di hende grandi, komunidat, fasilidat ku mester tin, asuntu di. Tin penshun, nan bisa e AOV, pero tambe e kuido etsetera. Oké. Anto si bo no hasi koi bo ta keda dal bai numa. E pais ta keda bai atras, e ta bira vergrijs pasobra souiso bo ta bai haña ku e hubentut no ta mira perspektiva mas. Na Kòrsou e ta bai. Pasobra vergrijs no ta solamente dor ku bo no ta mas hende no ta nase, pero ta tambe ku bo hóbennan no ta mira futuro na Kòrsou. E ora bo ta kai riba gobernashon. Si bo gobernashon no ta un gobernashon kaminda ta bo bo isla por floresé, ta lógiko ku e esnan ku ta hóben no ta keda Kòrsou. Nan ta buska mihó futuro den eksterior. Anto einan e problema ta sinta ku e vergrijzing. Ami ta kontento mi ta na bida, ke men mi ta entre grandinan ku tin na mi edat ku a pasa setenta aña. De paso mi ke felisitá bo tambe pasobra bo tambe ta den grupo e Cali. Pues pa nos pone kos den un perspektiva mas kla posibel pa nos tur ta kontento ku nos ta ei. Anto vergrijzing mester zona manera un kos malu, bo komprende? Pero mester kuida si, mester sòrg pa e kos keda balansá. Awor señor Erwin nos ta komprende tambe ku abo ta un persona ku ta kere desaroyo nan mester bini den bario pero Djis despues di nos break comercial anto nos ke tende tambe con bo ta explica esaki pa nos. Ponche Caribe, unico y diferente pa bo momentonan exclusivo. Distribuidor Leañez y Compañía Anónima. Mangusa Supermarket, e supermarket henter aña bon surtí, kla prepará pa sirbi su pueblo i na alkanse di un i tur. Kaminda bo por haña desde kos di mas chikito ku esun di mas grandi ku bo tin mester, ta desea tur su klientela i pueblo di Kòrsou felis dianan di fiesta yen di pas i felisidat. Laga e aña benidero por ta un aña próspero pa nos tur i kargá di bendishon. Mangusa Supermarket ke desea un i tur un felis aña nobo. Banco di Seguro Social, SVB, ta un organisashon ku t'ei pa garantisá protekshon i seguridat pa pueblo. Ku seguronan na benefisio di nos hende grandinan, tradónan i nan famia, pero tambe wérfanonan. Banco di Seguro Social, SVB, ta deseá pueblo kompleto, en espesial tur su asegurado i tradónan, un felis Pasku di Nasementu i tur kos bon p'e aña benidero. Laga e spiritu di Pasku yena kada un di nos su kas i kurason, ta deseo di bo SVB e banko pa seguro sosial. Leañez y Compañía Anónima, un industria pa mas di ochenta aña den nos komunidat ku produktonan di kalidat i eksklusivo, ke desea henter pueblo di Kòrsou felis dianan di fiesta i ku e aña benidero lo ta di bendishon pa nos tur. Leañez y Compañía Anónima Un empresa sólido y confiabel ta desea Unitur un feliz aña nobo. Leañez y Compañía Anónima, único y exclusivo. Van de Sanvey, e pompstation di pueblo y pa pueblo, ke manda un mensahe di konsientisashon na Unitur pa tuma prekoushon den tur sentido den e dianan di fiesta aki y ta desea tur su klientela y henter pueblo di Kòrsou Felis dianan di fiesta kargá di speransa i optimismo p'e aña nobo. Van de Sandwey, e pompstashon di pueblo i pa pueblo, ta deseá bo un felis Pasku i un próspero aña nobo. Bo faktura, pidié, dun'é! Pasobra mi ke bai sin pusha Mi ke bai sin pusha Koche, koche, tete, wante, koche, tete, wante, tete Ai mi ke bai, ke wapa Ai mi ke bai, mi ke gosa Si bo rante, si bo pusha Si bo haña, di kuma hasi mi ta. faktura, pidié, dun'é. Hata, ate aki. M'a pensa ku ku den mudansa, m'a pèrdè. Bo sa kiko bo no tin mag di pèrdè? E oportunidat pa apliká pa bo mes kas, pagando e mesun tarifa ku ku un hür. Hasi manera mi i apliká awe mes na Mi Kas Awor! Hasi turismo den bo mes pais serka nos na Adonai Hotel Boutique aki na Kòrsou. Ku kambernan super konfortabel i espasioso, baño propio, airconditioning, servisio di wifi kompletamente gratis i televishon ku 175 kanal i muchu mas. Bin chel serka nos na nos swimming pool area i disfrutá kada dia di un sukulento desayuno diferente. Adonai Hotel Boutique ta invitá bo bin relax i pas'é serka nos. Pa mas informashon kontaktá nos. Ser nashonalista i hasi turismo den bo mes pais na Adonai Hotel Boutique, un konsepto ehekutivo i familiar diferente nos ta warda bo. Y nos ta bek. Biniendo bek pa esnan cu a sintonisa nos poco lat, awe nos invitadonan awe nochi ta Oswin Martina, nos tin Wilbert Hato, nos tin Erwin Rafaela y tambe directamente for di Aruba, señor Tromp ta hunto cu nos den nos tema awe mester stipula prioridad na nos grandinan, nan tambe ta conta. Y manera Lupe ta bisa semper, den zee aki tin su cos, anto mi tambe tine. Ponche Caribe. Mi invitadonan conoce esaki? Claro, nos conoce. Boso a yega tende di dje? Amigo shon. Logicamente si. Señor Trump di Aruba a scucha, a tende di Ponche Caribe? Con por laga semper ta manda abao. Paso si no, señor Trump no ta un bon Rubiano y tampoco un Curaçaleño. Pasobra Ponche Caribe ta ampliamente conoci di Leanes. En company anonimo, anto aki nan bo ta haya. Tin e pistacho tambe. Cua boso ta gusta? Sigur, sigur. Sa aki? Sun un lechi aki? Sigur, sigur. Esun ku ta mas serka. A ver si Lupe ta dale, anto despues ta balia pegao kesey nan. Bo mester sa, no sin por balia no so. Lupe si por haci su so. Con e ta haci mi no sa. Pero en todo caso, Leañez cu su Ponche Caribe ta bon. Sigur. Así rato nos ta dal un test tambe. Nos ta brinda cune. Danki. Y biniendo bek pa loke ta trata e programa mes cu su tema cu nos tin awe, hopi interesante, mester stipula prioridad na nos grandinan, nan tambe ta conta. Nos tin pa loke ta trata e pregunta cu nos ta tin na señor Erwin Rafaela, bo ta kere hopi den bo bario, kesey na asunto di bario, anto bo ta bisa hopi cos tin cu bin a base di bario pa bario. Bon, lami Cali, pa lami bisa esaki aki, Kòrsou no ta bay destruyá Si bo sistema di gobernashon ta envolví habitantenan di bario, esei nos lo yama gobernashon lokal. Si nos no yega na esei, bo ta keda ña bo ku un gobièrnu ta sinta den Fort Amsterdam bisa ki ta sosodé na Santa Rosa, ki ta sosodé na Montaña, ki ta sosodé na Barber, etcetera, sin envolvimentu di hendenan. Ke men ami no, awe no estoy papia largu di esei, pero mi ke simplemente ami no ta mira Kòrsou destoriá sin bo hasi máksimo uso di bo hendenan, di bo habitantenan. Anto den bo bario bo tin ku wak esei, bo tin ku krea strukturanan nobo, den e kaso ki mi duna por ehèmpel na hulandes lo bo bisa wijkraden, regioraden, etcetera. Kòrsou no, ami no ta mir'é. Mi no ta mira Kòrsou desaroyá sin bo hasi uso maksimal di bo hendenan i krea dor di esei lider etsetera. Pero bo tin mas chèns pa bo pais por desaroyá den un liheresa ku bo no ta imaginá bo. Kementi esei ta mi pensamentu básiko i mi ta kere ku e próksimo añanan mi ta mi ta presentá un modelo bon dokumentá ku un par di hende ku mas skohe kaba pa nos presentá na Kòrsou kon pa atendé e asuntu aki pa nan mester pa bo tin un un tin mas konkreto den man kiko ta e kos ku semper mi ta ke pa nos bai bien. Anto bo por logra esei den kuantu tempu asina? Bon, eigenlijk pa tur e material ku nos tin mi ta logra den masha dia mes. Normal mi tin dos hende ku mi tin ku papia ku nan pa nan tambe forma parti di e formulashon ku mi ke bai usa den esaki. Atrobe Kòrsou, a manera ami ta mir'é, no ta bai desaroyá si bo no hasi uso maksimal di bo hendenan, anto ora bo tin yega na un otro sistema di gobernashon, lokual ku bo tin bo ta mantené, laat mi si gobièrnu sentral, pero bo tin e gobièrnunan lokal. Ta meskos ku Hulanda, Hulanda ta bisa por ehèmpel, Hulanda bo tin provinsia, bo tin munisipio, asina. Kòrsou tambe bo tin su wijkraden. Anto ora nos ta desaroyá nos pais, e wijkraad, e wijk, e bario, e tin su outoridat pa atendé limpiesa, pa atendé turismo, pa diferente kos, áreanan manera deporte, tur e kosnan ei por kai den limpiesa. Anto lo bo mira ku den korto tempu e pais ta ku un speed mas lihe mes den desaroyá. Correcto. Esei mi pensamentu. Correcto. Promé ku nos bai ku un pregunta pa señor Trump, ta asina aki ku mi ke bai tòg un rato riba señor Hato. Señor Hato, niun hende ta papia, pero segun ami e ta den kontienda si pa loke ta gobièrnu seis shete, 67 aña. Bon, hopi a bisa ku pa bo skapa e fondo, bo por tin ku bin ku medida. Anto e medidanan ku tur hende a bisa ku ta klaramente ku bo tin ku mira ta subi edat pa derecho riba penshun, band'é seis shete i subi e prima. Hasi e prima mas tantu, dos pa 3% mas tantu. Pero e gobièrnu aktual a primintí den kampaña ku lo no subi edat di penshun, dus lo mantené na seis sinku i lo no subi prima. Ta p'esei a bisa si no ta bai skohe pa subi manera hopi pais hasi, mas riba ku e Fransia, tur e otronan, Europa, Merka, tur ta kontemplá, tin di nan ka yega seis shete kaba. No komo di ku Fransia ke bai 70. Pasobra espektativa di bida ta ku awor aki nan ta biba mas salú, nan ta biba mas tantu, anteora ei nan ke haci edat mas leu tambe. Anto, Hulanda ta seis shete kaba, ta kai di repetishon. Anto e idea ta ta pasa Kòrsou tambe seis shete, anto subi e prima tambe. Pero dor di gobièrnu aktual a bisa ku no ta subi prima ni ta subi edat, anteora ei e siguiente kosnan ku bo tin wak te otro posibilidatnan pa yega na entrada. Anto i nan ta bini e shete, ocho proposishonnan ka bai Banko Sentral awoki, ku nos ta papia riba dje kaba na kuminsamentu di e programa. Pero Banko Sentral tambe tin un fondo ku nos por usa. Banko Sentral, ma komo gobièrnu tin un reserva di 80 miyon pone na Banko Sentral, pero mi ta mi no sa ku nan lo ke us'é pa penshonadonan, pero por kita maske ta algu fo'i dje. Mes ku bo por kita algu fo'i kada departamento tambe, se report ku bo tin ku paga e penshonadonan. Ami ta bisa si tin un boluntat polítiko, bo ta logra solushoná e problema. Anto, tur e medidanan ku a proponé, tin di nan ku ta a korto plaso. Un di e medidanan, por ehèmpel, ku nan a bisa ta e remesa, e sèn ku tur e ekstranheronan ta manda afó tur djabièrnè den nos pais. Si bo pone maske ta 2% di belasting riba dje, ta bo ta kai generá tantu miyon nan a bisa pa aña. E sèn tambe por bai pa penshun. Dus tin diferente proposishonnan kon bo por yega na sèn. Tin di nan ku bo por ku bo por hasi a korto plaso, tin di nan ta bai a largo plaso. Pero si gobièrnu en bèrdat tin un boluntat pa yega na fondo, nan ta logra na e. Mi tin un pregunta pa bo un bia mas tambe, otro pregunta, pero tambe pa señor Tromp, e ta bin e mesun pregunta djis aki ratu. Ta tin un lei, proyekto di un lei ku ta bisa ku kompanianan mes por paga pa un penshon. Mi ke sa ta bo partido mes ta trese koe dilanti, tok? Sigur. Kon para kuné? E lei ta bezig ainda, gobièrnu tin ku publiká e lei, pasobra segun e parlamento a trata e lei, a bisa ser ku ku Raad van Advies a bisa mester kambia sierto kosnan na dje. Mi ta bisa danki na komish na na bo por bisa na e frakshon di man. E tempu ei, mi kolega e tempu, e señor Yael Plet, ta un di esnan ka ka karga e lei ei, ka bin ku e lei ei kaminda ku tur hende na Kòrsou por traha riba un penshun. Anto e bon di e penshun ei ta ku si mi no ta traha pa bo mas, mi bai un otro kompania, mi ta bai ku mi penshun. Anteora mi por krea un penshun, anteora esei ta bira e tweede pijler ku ta esun banda di e aov, mi mes por traha mi penshun ku ora mi baha. Pasobra ora ki manera bo a bisa, tin un grupo di kompania den nos pais ku tin penshun, Tin un grupo ku tin penshon, tin hendenan ku ta traha na pakus. Mi no sa ku na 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 akinan serka bo sta na bo san planta di televishon tambe ku tin penshun. Dus tin diferente instanshanan ku no tin penshun. Awor aki sierto kompanianan privá a kuminsá sera e penshunnan. Pero loke nos tabata ke, loke man tabata ke, loke man ke trese tambe tabata bin ku un penshun general ku ta konta pa tur hende den nos pais, ke ta obligatorio, ku ta garantisá ku ora un trahadó kabi traha, Un ta un oloshi bo ta dun'é bai kas bai wak oloshi, pero bo ta dun'é su penshun. Anto el a traha, anto e trahadó a paga un parti, e dunadó di trabou a paga un parti, anto tur hende ta garantisá ku nan ta haña un penshun di trabou ora nan baha for di trabou o nan yega na edat di penshun. Señor Tony, manera nos a komprondé di señor Hato, aya na Aruba si e penshun general Kon ta bayendo kuné? E ta kanando bon? Sí, sí, e nan tur hende tin derecho riba dje. Ke manera nan un di fayamentu riba e penshon. Ai bataya sigur sigur. Ke pa Aruba sí e ta bon kaba. Nan tene kuantu aña kaba? Oh, basta tempu kaba. Basta tempu to? Basta aña, sí. Ta Kòrsou so ta tras e ora-i. Te ainda. Nos ta buska bon di yuda nan tau, no ta problema. Atrobe. Atrobe. Aki nos por hasi. Ok. Mientras tantu, mi por bisa bo tambe, Erwin Rafael, mi ta kere ku bo preokupashon sigur ta. Un di nan ta vergrijzing y tambe con nos ta bay atende ke asunto aki. Bo por agrega algo acerca? Si. No, ami ke. Corto si. Mi ke termina den cu un ambiente di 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 e promocion cu nos a haci pa nos clasificacion pa mundial. Ami ta considera como un reto hopi grandi pa Kòrsou awor aki pa uni forsa den tur barionan pa nos marca cu e Blue Wave ei y haci Kòrsou atractivo Di un forma ku tur hende ku mira nos riba retnan sosial laña gana di bin Kòrsou i ami ta proponé un kampaña largu den tur bario pa di awor aki òf nan bisa pa desèmber, yanüari etsetera pa e kaba promé ku mundial. P'esei mi ke mi a mi ke felisitá abo pa e tremendo trabou ku bo a hasi aki mi ke men ta un plaser pa sinta ku bo di e forma aki no solamente den korte pero akinan tambe anto tambe Lupe danki pa e invitashon spesial. Danki. Nos tin señor Oswin Martina kende ta e persona ku a bini ku tur e lucha aki. Awor, bo sa señor Martina, tira mi mes a puntra mi mes, awor e mantene 34 mil, pero ora mi mira no a yega 2000 durante e manifestacion. Kon boso ta bay hasi pa akapará mas hende? Wak, bo tin ku tene kuenta ku tin hopi hende ku no por move. Tin hopi hende na kas grandinan tambe, nan no por move. Esei nan, esei ta un di e, un di e kosnan. Pero nos sa ku sentimentalmente nan ta huntu ku nos. Nos ta sinti nan huntu ku nos ora nos ta kana bai hasi e kosnan ei. Mi, mi ke probechá tambe pa bisa ku último dianan Minister Cooper ta papia hopi di lei. Lei mester wòrdu kumplí. Anto awor bira tempu pa e tambe a kumpli ku lei. Tambe mi ke bisa mi mi penshonadonan, tene pasenshi ku nos. Nos ta na mesa awor aki, tene pasenshi ku nos, laga nos kaba ku e parti di mesa aki, pasobra mi ta kere ku e mester resultá den algu bon pa nos. Ke ben positivo pa loke ta yanüari 2026. Sí, pasobra nos ta na mesa ainda. Bon, wèl, bo sa mes por atende. Mencionadonan ban ser positivo. Cos ta bay cana. Pa 2026 januari lo tin algo sigur. Prome cu nos termina nos keda yama Lupe tambe dilanti ya asina e ta bay ricibi un regalo for di man di señor Tromp. Lupe, adelante. Laga mi kuminsá na yama bo danki pa e tremendo labor ku bo hasi anochi pa representá mi. Un sunchi di sabor kurasaleño, bonairense, rubiano, venezolano pa mi kali bello a. I pa boso tambe un sunchi. Hopi danki di aseptá nos invitashon. I e brandy ku Wim a duna mi a kuminsá habri stem Wim a. I awor tambe nos ta bin haña entrega di un regalo dor di señor Trump na Lupe. Wel, esaki ta un poesia dedica na Lupe Reyes. For di Aruba mi bin directamente pa entreg'é. Lupe Reyes, un dama ehemplar den nos comunidad. Un persona noble cu un curason asina grandi. Pa bo por yega asina leu den bida como un dama ta hopi valioso y mester ser respeta. Entre otro, por tin hopi persona, pero manera Lupe, mi ta kere ta un so tin. Riba e mundo ki, Lupe ta un dama cu tin un amor asina grandi pa su pueblo y un carisma inmenso. E ta un persona ku mester ser respetá i wòrdu balorá. Yen di atenshon i simpantia nos tur ta skuch'é su programa di TV tan apresiá i stimá. E úniko persona ku ora bo skucha su programa bo ta keda gana ku gana di keda skucha e programa pa e no kaba. Sigui skuch'é i lo bo siña hopi di dje ku ta realidat di bida. ku semper lo biba i keda grabá den nos kurason pa hopi aña i pa semper. Danki Lupe Reyes pa bo ta parti di nos bida i nos kurason. Nos tur ta stima bo. Aruba completo te na Kòrsou. Un saludo cordial di henter Aruba. Tony Tromp. Wow, un aplauso. Masha masha danki Tony, la mi na bo sushi tambe. Yen di sabor Curaçaleño, Venezolano, Bonaerense, Rubiano. Anto saka tu potret tambe ku mi ta entrega na Lupe. Wow. Paso bale la pena pa un juffrouw asina stima den su pueblo y na Aruba henter nos nos mester apreci'e. Esaki a wòrdu pintá dor di Elvis Tromp. Elvis Tromp, ruman di Tony. Ruman di Tony. Wow. El a pint'é pa Lupe Reyes ku hopi amor y cariño. Wel masha masha danki Nos saludo Elvis. cordial ta bai pa Elvis Tromp, pa Milagros, pa Arnold Kelkboom, Compa Cheng, tur mi brothernan na Aruba. Saludo cordial. No wel masha masha danki Elvis y ami tambe ta kier aprovecha pa manda masha masha un saludo masha caluroso na mi amigonan Ronnie y Rafi, Elizabeth, Leni, Jandor, tur mi hendenan cu tur siman ta mira mi na Aruba cu si mi cuminsa bisa e nomber awor aki anto di e programa ta caba ta masha hopi mes y tambe echt masha masha danki na henter e pueblo di Aruba. Pa e gran manifestacion di amor cu bosnan a duna na ami awe, cu lo mi hiba semper den mi curason y cu Tony a trece for di Aruba pa nos cu hopi hopi amor. Saludo Ronny cu Rafi di Corsou te Aruba. No, y tambe pa bon esaki tambe mi tin cu bisa cu aparte di Ruba, bon awe mi tin tur mi yunan di Corsou tras di mi lomba sinta aki cu tambe semper ta duna mi nan apoyo. Echt un bia mas danki den honra mi cu bosnan presencia. I na mi amigu Cali ni hablar, ya me dun'e de tur e sunchinan ku Tony bo tambe haña, ok? Tin un sunchi pa e pueblo di Aruba i nos ta keda semper ku otro den mente, alma i kurason. Mua! Te Danki despues. semper Lupe, danki. Hopi gradesido na Lupe Reyes i henter e pueblo di Kòrsou tambe. Masha masha danki Tony. I ke bunita gesto ki tambe nos a yega na final di e programa awe, kual su tema ta ta Mester stipulá prioridat na nos grandinan, nan tambe ta konta. I ku nos invitadonan tambe ku ta te awe presente, señor Martina, Hato, Rafaela i tambe señor Tromp direktamente for di Aruba. I ta bon momento pa nos ban brinda tambe ku nos Ponche Caribe den otro ocasion. Te despues. Leañez y Compañía Anónima, Fundacion Cas Popular a presenta De Frente cu Lupe.